Doic, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun qangx mbuo aengx duqv nzuonx daaih lomh nzoih nyei buangh doic yiem naaiv orqc. Yie liuz zanc tov zuqc yie mbuox dauh dauh mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, yiem Jauv-Zei Guoqv, Maiv Guoqv, Laac Zaax Guoqv, Taiv Guoqv, Canada Guoqv orqc, mienh muoz-doic, ih zanc mbuo haih jiez tong yiem naaiv Facebook fai YouTube muangx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv orqc. Maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, mbuo haih jiez tong caux mbuo Iu-Mienh nzengc. Mv baac gengh nyei nzauh haic weic laaix naaiv Facebook zoux bun ziex dauh nyei buangh liouc nyei jauv orqc. Maaih deix yaac lorz auv lorz nqox gan Facebook liuz mv gaengh duqv buangh doic, mv baac dingc hnyouv dorng jaa nor caux jienv doic yiem, mv gaengh taux yietc hnyangx hnangv aengx bun nqoi doic. Maiv daan naaiv hnangv, dongh wuov maaih ziex dauh wuov zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh weic mbuo oix zuqc maaih naaiv dienx toic fai maaih mobile phone, oix zuqc maaih Facebook jiu tong gong nyei jauv, za'naaic hnangv nor longc dorngc mingh jiu tong caux sieqv. Maiv gunv ganh maaih auv mv baac za'naaic maaih buangh liouc nyei jauv. Naaiv orqc gengh nyei nzauh haic. Nor mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo benx wuov dorh jiu-baang nyei mienh fai mbuo benx wuov jiu-baang nyei mienh, se gorngv mbuo haiz mbuo nyei hnyouv mingh go leih jienv Ziouv, mingh go jienv weic naaiv orqc, mbuo gunv maiv duqv longc Facebook nyei jauv nor, gorngv waac caux ganh dauh nyei auv fai gorngv waac caux ganh dauh nyei nqox nor, hnangv naaiv bun mbuo gaanv gaanv nyei tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo zei maiv dungx longc Facebook nor orqc. Weic naaiv nzauh nyei sic cuotv daaih, maaih deix dorh jiu-baang nyei mienh maaih jienv auv mv baac jiu tong longc dienx toic, longc naaiv mobile phone gorngv gu'nguaaz aengx mingh longc ganh dauh auv. Maaih dauh auv nor ninh haiz mun hnyouv gau weic ninh nqox hnangv naaic zoux. Ninh nyiemv jienv orqc naaic gaax gorngv, dorh jiu-baang nyei mienh naaiv longc i dauh auv duqv nyei fai? Nor orqc mbuo hnangv haaix nor hnamv? Nor naaiv orqc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo maaih waac nauz daaih tengx mbuo dau. Naaiv ninh yaac dorh Ging-Sou daaih bun mbuo mangc gorngv taux gorngv dorh jiu-baang nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor. Nor orqc bun mbuo muangx naaiv nauz gorngv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie Dangc Saeng Sing a'hneiv haic duqv buangh yietc zungv mienh muoz-doic yiem naaiv. Yie duqv haiz deix fienx maaih deix mienh naaic camv nyei gorngv taux dorh jiu-baang mienh longc duqv i dauh auv nyei fai? Maaih dauh dorc nor ninh buangh zuqc heuc nzauh, ninh gorngv haih fungc nor zoux. Ninh gorngv ninh nyei m'jangc zoux Ziouv nyei gong nyei mv baac youc oix mingh corngv sieqv nor, mingh nquaah ndietc Facebook wuov, heuc yiem Facebook wuov oix corngv sieqv oix longc auv-dorn oc. Hnangv naaic nor mbuo lomh nzoih mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux taux mbuo gorngv dorh jiu-baang mienh longc duqv i dauh auv nyei fai. Diev Ti^mo^tai Sou 3 zaang, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, naaiv joux waac se za'gengh zien nyei. Haaix dauh maaih hnyouv oix zoux jiu-baang nyei mienh gox, wuov dauh oix zoux nyei se longx haic nyei gong. Jiu-baang nyei mienh gox oix zuqc zoux maiv maaih dorngx daanh nyei mienh, kungx longc nduqc dauh auv, haih zanv ganh, gunv duqv ganh, zoux dorh leiz nyei mienh, maaih hnyouv zipv kaeqv yaac haih njaaux mienh. Ninh maiv hengx hopv diuv, maiv zoux ciouv mborqv mienh, hnyouv suotc nyei, maiv oix caux mienh nzaeng jaax, yaac maiv mauv nyaanh. Oix zuqc haih gunv duqv longx ganh nyei hmuangv doic, njaaux ganh nyei fu'jueiv taaih ninh, muangx ninh nyei waac. Se gorngv mienh maiv haih gunv duqv ganh nyei hmuangv doic, ninh hnangv haaix nor haih goux Tin-Hungh nyei jiu-baang? Diev Ti^mo^tai Sou 3 zaang 1 yiemc mingh taux 5 yiemc. Hnangv naaic mbuo buatc Ging-Sou gorngv longc nduqc dauh auv, mbuo mv haih gorngv longc i dauh auv zoux Ziouv nyei gong-mienh orqc. Mbuo oix zuqc zoux maiv maaih dorngx daanh nyei mienh. Mbuo mangc yiem Tidatc Sou 1 zaang 6 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv nor gorngv, jiu-baang nyei mienh gox oix zuqc zoux maiv maaih dorngx daanh nyei mienh, kungx longc nduqc dauh auv hnangv. Ninh nyei fu'jueiv yaac oix zuqc sienx Yesu, maiv bun mienh maaih dorngx nqemh ninh mbuo maiv muangx waac bungx laangc nyei ciouv sic. Maaih mienh sienx gorngv maiv gunv jiex daaih weic haaix diuc fai haaix nyungc, leih cai-doix nyei mienh, maiv haih zoux zunh doz nyei mienh, ih jaax maaih mienh liemh orqc maiv zaah taux jiex daaih nyei sic, maiv mangc mienh nyei maengc, la'goiv ginv fai louc mienh zoux zunh doz mienh, weic maiv maaih mienh fai weic ninh mbuo qiemx zuqc zunh doz nyei mienh. Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux naaiv norm hoc-dauh? Ging-Sou haih tengx mbuo bieqc hnyouv guangc liuz auv nyei mienh, aengx mingh louc ganh dauh auv nyei mienh, haih zoux zunh doz mienh nyei fai? Oix zuqc dau duqv horpc se gorngv oix ei Ging-Sou zoux cin-cunx ndorqc nyei zunh doz mienh. Da'yietv aeqv, diuv guanh mienh aeqv, sienx gorngv leih auv nyei mienh aengx longc nzunc auv nyei mienh maiv haih zoux zunh doz mienh. Da'nyeic, zoux zunh doz mienh maiv haih longc gauh camv yietc dauh auv. Zoux zunh doz mienh oix zuqc longc nduqc dauh auv, bun gorngv nduqc torngx auv nyei mienh. Zoux zunh doz mienh oix zuqc zoux cing-nzengc, ziepc zuoqv nyei bun auv. Zoux zunh doz mienh aeqv, oix zuqc maaih auv. Hnangv naaiv nor se bieqc hnyouv dorngc Baulo gorngv nyei mouz deic, weic zuqc ninh gorngv yiem Diev Ko^lin^to Sou da'7 zaang da'7 yiemc mingh taux da'9 yiemc caux 32 yiemc mingh taux 35 yiemc. Ih zanc yie mbuox maiv maaih jaa nyei mienh caux auv-guaav, meih mbuo hnangv yie nor daaih sin yiem gauh longx. Matv^taai Sou 19 zaang 12 yiemc. Baulo maiv daan zoux gong-zoh hnangv, ninh yaac zoux zunh doz mienh. Mv baac ninh maiv maaih auv, ninh daaih sin yiem. Ninh maiv haih gorngv mbuox Ti^mo^tai zoux zunh doz mienh oix zuqc maaih auv, se gorngv ninh ganh zungv maiv maaih. Se gorngv zoux zunh doz mienh oix zuqc maaih auv nor, haaix laanh m'jangc maiv maaih auv nyei mienh ziouc maiv haih zoux zunh doz mienh aqv orqc. Naaiv se maiv zeiz gorngv Ging-Sou njaaux nyei orqc. Hnangv naaiv mbuo mangc gaax, zoux zunh doz mienh maiv haih longc gauh camv yietc dauh auv. Naaiv guanh sienx nyei longc nduqc dauh auv se maiv haih gauh camv yietc dauh. Naaiv se benx yietc nyungc sic yiem Baulo nyei ziangh hoc. Se gorngv Baulo oix gorngv zunh doz mienh maiv haih longc gauh camv yietc dauh auv, ninh hnangv wuov nor gorngv mi'aqv. Longc nduqc dauh auv nyei eix leiz se gorngv taux longc i dauh auv fai i dauh nqox nyei mienh se benx dorngc nyei jauv. Maiv haih ziepc zuoqv bun taux i dauh fih hnangv nyei. Mangc Diev Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 12 yiemc, Diev Ti^mo^tai Sou da'5 zaang 9 yiemc, Tidatc Sou 1 zaang da'6 yiemc. Zoux zunh doz mienh aeqv, oix zuqc longc yietc torngx auv nyei mienh. Naaiv guanh sienx gorngv longc nduqc dauh auv se longc yietc torngx hnangv. Naaiv guanh mienh yaac sienx gorngv leih liuz cai-doix se maiv haih aengx longc nzutc auv nqox. Ging-Sou maiv gorngv taux se gorngv auv daic mingh nor, nqox maiv haih longc duqv nzutc auv. Baulo ganh heuc auv-guaav mienh aengx longc nqox maaih fu'jueiv weic maiv bun win-wangv daanh. Diev Ti^mo^tai Sou da'5 zaang 14 yiemc. Simv maiv luonx horngh nyei jauv se laanh laanh maaih ganh nyei auv nqox. Zoux zunh doz nyei mienh horpc zuqc ziepc zuoqv bun ganh nyei auv. Naaiv guanh mienh sienx gorngv longc nduqc dauh auv se maaih eix leiz gorngv ziepc zuoqv bun maaih jienv nyei auv oc. Naaiv buatc gauh doix Ging-Sou nyei eix leiz. Naaiv joux waac se benx orn nyei waac gorngv taux ziepc zuoqv bun taux nduqc dauh auv. Naaiv joux waac maiv bun mienh mingh pien fai piatv yietc dauh auv nyei jaa. Weic naaiv zunh doz mienh maiv haih longc gauh camv yietc dauh auv, maiv haih benx m'jangc longc m'jangc nyei mienh fai mienh haih daan nyei jaa. Ging-Sou gorngv taux zunh doz mienh se longc yietc dauh auv nyei mienh. Naaiv nyungc mienh maiv haih bun mienh daanh taux gorngv ninh maiv ziepc zuoqv bun ninh nyei auv nyei mienh oc. Dongh zipv ninh zoux zunh doz nyei mienh oix zuqc buatc ninh benx maiv maaih dorngx daanh nyei mienh. Ninh haih zoux ziex nyungc gong tengx jiu-baang nyei. Cuotv liuz zoux zunh doz mienh hnangv za'gengh zoqc nyei oc. Guangc liuz auv aengx longc siang-auv nyei mienh haih zoux zunh doz mienh ei Ziouv nyei waac. Naaiv maiv zeiz gorngv guangc liuz auv nqox nyei mienh se benx da'nyeic nzangc mienh wuov nyungc. Mv baac leih cai-doix mienh oix zuqc ndaam camv nyungc dongh ninh mbuo ginv nyei. Jiu-baang naaiv oix zipv naaiv nyungc mienh zoux ninh mbuo nyei zunh doz mienh, oix zuqc zaah longx, mangc longx, hoqc longx, yaac longc duqv horpc hnangv Diev Ti^mo^tai Sou da'3 zaang caux Tidatc Sou gorngv nor oc. Mbuo zoux zunh doz mienh naaic, zoux dorh jiu-baang mienh naaic, Ging-Sou gorngv heuc mbuo maiv dungx heng houv diuv. Mbuo mv haih gorngv mbuo zoux jiu-baang mienh mv baac mbuo aengx oix mingh lorz auv-dorn fai guangc jienv mbuo nyei auv naaic, liuz mbuo aengx longc auv-dorn fai? Oc, mv haih hnangv naaic nor. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh camv. Tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo dauh dauh duqv maaih baengh orn nyei yiem. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, zorqv yietc zungv hietv ninh nza'hmien. Baamh gen nyei njien-youh yie guangc liuz, tov Yesu sung buoz zipv yie. Se za'gengh nyei laengz zingh naaiv nauz camv haic nyei orqc nor. Mienh muoz-doic mbuo yaac duqv haiz nauz gorngv taux naaiv Ging-Sou nyei jauv gorngv daaih mengh nyei dorh jiu-baang nyei mienh nyei maengc oix zuqc hnangv haaix nor. Naaiv orqc nor, mienh muoz-doic, tov naaic gaax dongh wuov mbuo zoux dorh jiu-baang nyei mienh wuov, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor? Orqc, meih zoux jiu-baang nyei mienh, meih hopv diuv nyei fai? Meih zoux jiu-baang nyei mienh, meih mingh hienx auv gorngv corngv sieqv nyei fai? Orv, mienh muoz-doic, mbuo dongh wuov zoux jiu-baang nyei mienh naaiv, mbuo nyei maengc mbuo zuqc hnangv haaix nor. Naaiv mbuo haiz naaiv diuh nzung yiem naaiv Baac Nzung Sou 98 naaiv orqc gorngv, mbuo hnangv haaix nor mbuo zuqc zorqv yietc zungv nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv fungx bun Ziouv. Weic haaix diuc? Weic zuqc orqc naaiv nzung gorngv se weic zuqc ninh se zoux Ziouv. Orv, mienh muoz-doic, mbuo fu-sux Ziouv Tin-Hungh, mbuo benx dorh jiu-baang nyei mienh, naaiv gengh yaac longc jienv haih dongh wuov mbuo zuqc hiuv duqv gorngv se Ziouv Yesu benx haaix dauh nor. Orqc, hnangv naaiv nor, juix naaiv ziangh hoc bun mbuo muangx naaiv fin-saeng gorngv oc. Gorngv taux jiu-baang bieiv zeiv, yie longc Matv^taai Sou 16 zaang 13, 19 yiemc se weic zuqc Ziouv Yesu mbuox ninh gong-zoh mbuo gorngv ninh oix liepc ceix ninh jiu-baang nor. Yesu mingh taux Si^saa^li^yaa Fi^lipv^poi, aeqv, yiem wuov Ziouv Yesu naaic gong-zoh mbuo gorngv, Meih mbuo haiz mienh gorngv yie naaiv haaix dauh? Mbuo ganh zungv baac mv duqv muangx mienh gorngv hnangv mbuo ganh, mv baac zuqc find out for mbuo ganh. Ziouv Yesu naaiv za'gengh haaix dauh? Zuov duqv mbuo find out, mbuo come to be conclusion gorngv Ziouv Yesu gengh dongh haaix dauh bun yie yaac bun lungh ndiev mienh aqv. Aeqv, mbuo nanv jienv naaic aqv, dongh naaic aqv, haih zoux ganh nyungc, se dongh norm cong-mengh haih tiuv yienc meih nyei fiem-fingx, meih eix leiz fai maiv tiuv yienc yaac dongh naaic aqv. Aeqv, yietc nzengc nor mbuo hiuv duqv naaic longx-longx nyei nor, yietc nzengc tiuv yienc mbuo nyei eix leiz, tiuv yienc mbuo nyei fiem-fingx, mbuo ganh benx siang-mienh mi'aqv. Naaic hnangv nor nyei. Matv^taai Sou yiem wuov mienh gorngv mbuox ninh mbuo hnangv nor gorngv, Yesu naaic liuz aqv, Meih mbuo haiz mienh gorngv yie naaic haaix dauh? Yie mv baac m'normh fatv, mv baac m'normh muangx duqv go nyei, yie mv baac haiz nyei, meih mbuo haiz hnangv nor gorngv laeh? Mienh camv gorngv mbuox Yesu gorngv, Maaih deix ga'sie meih naaic dongh Yo^han tengx mienh jiex wuom wuov dauh weih. Ninh daic mingh aengx nangh daaih. Maaih deix gorngv, Meih nor mv zeiz Yo^han lorqc, meih naaic benx E^li^yaa. Loz-hnoi Tin-Hungh dorh mingh wuov aengx da'nqaang daaih. Aengx ninh mbuo gorngv, Mv baac mv gaengh mbuox naaic. Maaih i jauv hnangv nor gorngv bieqc, aengx maaih ganh deix yaac gorngv nyei. Aengx maaih ganh deix ga'sie meih naaic benx Ye^le^mi. Yaac aengx maaih ganh deix ga'sie nziex meih mv zeiz Ye^le^mi, mv zeiz E^li^yaa, mv zeiz John the Baptist fai Yo^han jiex wuom leiz wuov. Mv baac meih aengx maaih ganh dauh douc waac mienh camv nyei. Nziex meih dongh deix ziex ziex dauh naaic haaix dauh mv bei, mbuo mv dingc hnyouv corc maaih dauh aqv. Meih naaic mv zeiz la'guaih mienh, oc, zuqc maaih dauh mv deix gorqv-zeic nyei mienh benx Tin-Hungh douc daaih nyei, fungx daaih nyei mienh nor. Nzunc hnoi mbuo mangc oc, aengx wuov deix mienh ninh mbuo gorngv nor se gorngv mbuox Yesu gorngv, Meih naaic mienh gorngv meih benx Yo^han jiex wuom nyei leiz wuov dauh aengx da'nqaang daaih ziangh jienv. Yo^han se zoux gong mv gaengh gox daic, bun weic fu-sux Tin-Hungh, ninh hnamv haic Tin-Hungh, souv weic zien leiz. Ninh nyei sienx fim bun mienh daix daic ninh. Mienh laaic Yesu benx ninh se weic zuqc ninh nyei maengc yiem naaiv baamh gen ninh zoux nyei eix leiz hnangv haic Yesu zoux wuov. Mienh buatc Yesu zoux nyei eix leiz weic zuqc Yo^han daaih ndaangc deix. Yo^han zoux gong yiem zuangx mienh mbu'ndongx qangx, Yesu maiv gaengh duqv zoux. Yo^han zuqc daic mi'aqv. Yesu jiez gorn zoux gong caux mienh camv. Mienh camv buatc Yesu zoux nyei gong nyei eix leiz, ninh nyei sienx fim hnangv Yo^han nor. Hnangv nor ninh mbuo daaih hnamv daaih ndongc haaix daaih Yo^han aengx nangh daaih. Yo^han tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh nyei maengc, ninh nyei sienx fim naaic dingc nyei, ninh nyei sienx fim naaic ngaengc nyei, ninh nyei sienx fim mv jiex mingh jiex daaih. Ninh haiz Tin-Hungh gorngv hnangv nor, ninh daaih hnangv naaic sienx aqv. Ninh mbuo buatc Yesu yaac fih hnangv nyei nor, ninh mbuo cingx daaih gorngv ninh benx wuov Yo^han nangh daaih oc. Yo^han souv weic zien leiz, ninh mv bun baamh gen influence ninh. Influence wuov joux waac benx Janx nyei waac, mbuo Mienh waac se baamh gen baeng ninh duqv wuov nyungc. Mbuo yiem naaiv naaic, mbuo naaiv mau nyei yietc zungv liuz ganh. Ih hnoi mbuo yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz la'baaix dorngh, mbuo mangc jienv Ging-Sou nor, mbuo gorngv duqv ngaengc nyei. Mv baac gorngv liuz, mbuo nyei Ging-Sou m'zing yaac mv buatc mi'aqv, cuqv ndau mingh. Mienh naaic yuoqc mbuo duqv nyei. Mienh naaic baeng mbuo mingh ziouc nor duqv nyei. Mv baac Yo^han ninh mv bun mienh yuoqc ninh. Mbuo Yesu nyei mienh naaic, mbuo maaih zien leiz, mbuo maaih longx nyei jauv yiem mbuo, mbuo nyei sienx fim maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo oix zuqc bun mbuo nyei maengc benx mbuo nyei sienx fim, benx mbuo nyei njaaux, weic tengx ganh dauh daaih hnangv mbuo, daaih zuangv mbuo nyei Ziouv Yesu. Mv zeiz bun ganh dauh baeng mbuo mingh zuangv ga'nyiec nyei mienh. Weic zuqc yie haiz mienh gorngv camv nyei gorngv, Ov, norm jiu-baang naaiv meih mbuo mingh taux nor, zieqv duqv lorqc, juangc jienv ndau pou-tong mienh meih zieqv duqv haaix dauh benx Yesu mienh, haaix dauh mv benx Yesu mienh zieqv duqv. Hnangv nor naaiv mbuo benx dongh wuov mienh baeng mbuo mi'aqv, mienh influence gauh camv deix mbuo influence mienh. Ninh haih diev mv duqv zoux dorngc nyei jauv, mv zeiz caqv-bouc dorngc, mv baac baac-baac dorngc. Yie yaac haih dorngc nyei, yie yaac zuqc jangx taux caqv-bouc nyei dorngc caux baac-baac nyei dorngc naaic ganh nyungc nyei. Baac-baac nyei dorngc se dorngc daaih mv ding liouh, zoux jienv zoux jienv zoux jienv mingh. Caqv-bouc nyei dorngc, dorngc liuz mbuo haiz hnyouv mun, mbuo daaux nqaang aqv. Baac-baac dorngc nyei se Ging-Sou fiev jienv nyei. Yiem Gaa^li^li dauh Herod longc Filipv nyei auv, ninh nyei youz, ninh mv haih bun naaic zoux mv duqv weic zuqc Ging-Sou gorngv dorngc camv haic. Ninh za'gengh gorngv ninh mbuo dorngc. Ninh mv haih bun cuotv ninh gorngv ninh mbuo ziangh diuh nyei gorngv liuz aqv, ninh mbuo qiex jiez daaih zorqv ninh wuonx loh, zorqv ninh wuonx jienv loh hnamv jienv wuonx ninh hnangv. Mv baac zuiz naaic Mbuo jiez gorn zoux norm mv nangc hlo, dangh jiex mingh nor gauh hlo deix, dangh jiex mingh nor gauh hlo deix. Heuc zorqv ninh wuonx loh daaih zuiz mv nangc hlo, wuonx jienv loh, ninh hnamv jienv daic mv baac weic zuqc zuiz njiec dorn duqv zuiz, aeqv, dieh kang ninh daic. Yo^han jiex wuom nyei leiz wuov dauh. Mbuo hnangv nor dorh daaih longc weic mbuo hiuv nyei jauv. Mbuo yiem waac-naaic se mbuo longc se haaix nyungc zoux bun Yo^han dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov, mangc duqv hinc nyei, mangc duqv zieqv, mangc duqv cing nyei bun Tin-Hungh caux mienh. Haaix nyungc orqc, mienh camv mangc ninh liuz buatc yietc nyungc yiem ninh hec duqv zieqv nyei, mv zuqc longx-longx mangc, mv zuqc naaic. Aeqv, mienh camv yaac buatc, Tin-Hungh yaac buatc. Za'gengh nor Tin-Hungh daaih buatc ziangh diuh nyei lorqc. Naaiv yietc nyungc dongh wuov mienh yaac zieqv duqv, mv zuqc haaix dauh cai gorngv ninh benx Tin-Hungh douc waac mienh se ninh sienx fim orqc. Ninh sienx fim dongh Tin-Hungh heuc ninh daaih, dingc ninh daaih wuov norm sienx fim. Ninh yiem duqv cing nyei, ninh yiem duqv la'yangh nyei. Jiu-baang nyei bieiv naaic zuqc benx bou, zuqc benx nouh, zuqc benx nyungc zeiv. Baamh gen nyei bieiv naaic zoux hlo, mienh oix zuqc zoux ninh nuqv, mienh zoux hnangv ninh mv zuqc zoux. Jiu-baang nyei bieiv wuov dauh ninh gauh zuqc zoux camv jiex wuov dauh. Yo^han ninh zoux jiu-baang bieiv zoux haaix nyungc? Yo^han tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh ninh hiuv duqv Tin-Hungh se cing-nzengc nyei. Tin-Hungh nyei baeqc fingx mienh oix zuqc zoux zingh ginx gorngv taux Tin-Hungh se cing-nzengc haic. Mv joux waac naaic mbuo mv hnamv nor, mbuo zungv mv hiuv duqv. Mv baac mbuo mangc ninh gorngv Helotv naaic, ninh bun mbuo hiuv duqv, bun mbuo zieqv duqv. Ninh souv weic zien leiz, zingx leiz. Zien leiz naaic aqc duqv souv dingc aqv. Ih hnoi mbuo maaih mbuoqc naaiv dauh hnangv oix souv weic Tin-Hungh. Ga'nyiec camv gau ndau buangv nzengc, mv maaih yietc dauh souv weic, zungv dauh dauh doix-dekc. Zoux bun meih aqc duqv souv gau nyaiv, duqv souv gau weic zien leiz. Mienh camv zoux yietc nyungc, meih ganh zoux yietc nyungc naaic meih haiz ganh nyungc gau mv fungc aqv. Hnangv saeng-kuv bieqc laangz nor. Mv baac souv nyei, souv nyei oc. Zuqc souv weic zien leiz nyei. Yo^han yaac zoux naaic, mbuo yaac zoux naaic oc. Yo^han nyei maengc zoux bun mbuo zieqv duqv jiu-baang se oix zuqc hnangv nor, jiu-baang se dongh haaix dauh, jiu-baang bieiv zeiv zoux haaix dauh yaac oix zuqc hnangv nor. Ninh benx nyungc zeiv bun mbuo mangc liuz aqv oc. Haaix nyungc se benx waaic nyei, orqv nyei, mbuo yiem naaiv yaac oix zuqc mbuox ninh mbuo, yaac zuqc njaaux ninh mbuo taux dongh haaix nyungc mbuo maiv buatc caux haaix nyungc benx zuiz nyei jauv oc. Jiu-baang bieiv fai jiu-baang mienh buatc ninh mbuo zoux ziangh hoc yaac mbuo oix zuqc souv jienv mv dungx dengv, mv dungx maaih buonc, dungx maaih hnyouv caux ninh mbuo. Wuov yie mangc buatc maaih jiu-baang nyei njaaux nyei mienh, mingh jiu-baang fin-saeng, maaih jiu-baang bieiv ceiv camv nyei, ninh mbuo mv gamh nziex gorngv-hemx jiu-baang mienh duqv nyei. Dongh wuov jiu-baang mienh gorngv dorngc, zoux dorngc, zoux dorngc wuov, maaih jiu-baang fin-saeng, maaih jiu-baang bieiv zeiv camv nyei, mv gamh nziex ninh mbuo gorngv nyei, ninh mbuo njaaux nyei. Mv baac zuov taux aengx dongh wuov guai nyei wuov deix jiu-baang mienh, dongh wuov maaih cong-mengh nyei, maaih buonv-zeic nyei, yaac hiuv Ging-Sou camv nyei wuov deix jiu-baang mienh, fin-saeng nyei mienh, mv gaamv njaaux ninh mbuo, mv gaamv gorngv ninh mbuo. Bun mbuo mangc Yo^han hnangv nor oc. Ih duqv aqc goi kouv gau, mbuo njaaux fu'jueiv nyei, fu'jueiv zoux dorngc, mv baac domh mienh zoux dorngc mbuo mv gaamv njaaux wuov. Naaic mbuo daaih mau naaic nyei, mbuo daaih youx naaic nyei. Za'gengh lorqc naaic, fu'jueiv zoux dorngc naaic corc benx faix nyei hnangv. Hlo nyei zoux dorngc naaic gauh gamh nziex. Mbuo nyei leiz yaac fih hnangv nyei, Meiv Guoqv leiz yaac mv dunh yunh mv baac longx nyei. Mbuo caux bouc dorngc mbuo mv hiuv nyei mienh, sic gauh heng. Mbuo hiuv liuz nyei mienh aengx dorngc, sic aengx gauh hniev. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei, bieiv zouv zoux mv zuqc, gauh hniev pou-tong mienh. Mv baac mbuo mv gaamv gorngv, mv gaamv njaaux, maiv buatc caux dongh wuov lorqc hlo nyei mienh zoux dorngc. Mv baac mbuo gaamv gorngv, gaamv hemx gorngv ninh zoux dorngc, se dongh wuov faix nyei deix hnangv. Mv baac mbuo oix zuqc tiuv oc. Yo^han nyei maengc maaih camv norm dorngx njaaux mbuo nyei. Se gorngv mbuo haih longc duqv, haih bieqc hnyouv nor, mbuo zungv daaih za'gengh ceix mbuo camv nyei benx dauh kuv dorh jiu-baang nyei mienh. Naaiv se mv zeiz ei mienh nyei m'zing oc. Mbuo zuqc jangx jienv taux Yo^han nyei jauv, souv nyei jauv, zuqc nyei jauv oc. Mbuo zoux nyei nyungc dongh zuqc nyei jauv yietc nzengc mienh mv oix. Zoux daaih mv zuqc ndongc haaix, da'faanh jiex duqv mingh nor, mienh yietc nzengc nyei a'hneiv. Mv baac Tin-Hungh nyei a'hneiv nor yietc nzengc dongh wuov, mv gunv mienh mv a'hneiv yaac longx. Mv baac dongh wuov Ging-Sou njaaux nyei, Ging-Sou dengv nyei, mbuo haih aqc nyei wuov nyungc, Tin-Hungh a'hneiv nyei. Mbuo mv zeiz ngaengc gau, la'nyauv gau mienh, mv zeiz nor, mv baac mbuo zuqc longc suonc hnyouv caux mienh, yaac zuqc souv dingc nyei weic duqv zuqc nyei jauv. Yietc norm ziangh hoc mbuo benx jiu-baang mienh, yaac zuqc ziepc zuoqv nzengc yie benx Yesu mienh wuov norm dorngx. Maaih qangx baav mbuo zoux fin-saeng, zoux fin-saeng liemh i yiemc aqv. Liemh Yesu mienh nyei buonc zoux, liemh dorh mienh nyei gong zoux maaih i yiemc. Haih tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Nor, mienh muoz-doic, mbuo zoux Ziouv Tin-Hungh nyei bou, mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv Yo^han nor naaic orqc, gaamv gorngv zien leiz. Mienh laaix duqv Ziouv Yesu benx ninh nor, weic zuqc ninh zoux nyei jauv hnangv Ziouv Yesu. Nor mienh muoz-doic, dongh wuov dorh jiu-baang nyei mienh fih hnangv nyei mbuo horpc zuqc hnangv Ziouv Yesu. Nor lengc jeiv gorngv taux dorh jiu-baang nyei mienh, mbuo zuqc zoux daaih bun mienh zieqv duqv buatc Ziouv Yesu nyei maengc nqaengc nyei orqc, mv zeiz gorngv mingh hopv diuv nquin fai zoux maiv benx nyei sic. Se gorngv mbuo hnangv naaiv nor nor, gauh yaac mbuo maiv dungx benx wuov jiu-baang nyei bieiv njaaux leiz yiem wuov jiu-baang gauh longx, weic zuqc mbuo mv maaih longx nyei nyungc zeiv bun mienh buatc, mv baac daaux nzuonx nor kungx bun mienh mangc doqc Ziouv hnangv. Weic haaix diuc ziex dauh dorh jiu-baang nyei mienh fai maiv gunv njaaux leiz nyei fin-saeng yaac zeiz orqc, mv maaih maengc hnangv Ziouv Yesu? Weic zuqc ninh mbuo maiv zien-zien nyei hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh. Se ninh mbuo hiuv nyei yiem wuov yiem nqorngv-famv hnangv, mv baac ninh mbuo maiv hiuv maiv bieqc hnyouv fai ninh mbuo mv duqv zien-zien nyei buangh Ziouv Yesu yiem ninh mbuo nyei maengc. Orqc, nor hnangv naaiv Ziouv Yesu daaih naaic ninh nyei sai-gorx nor, maaih mienh gorngv yie benx wuov dauh, wuov dauh, yie benx naaiv dauh. Meih mbuo ni, meih mbuo gorngv yie benx haaix dauh? Nor Bide ninh gorngv se, Meih se dongh Giduc. Mbuo naaiv hnangv fai? Se maiv zeiz orqc. Ninh gorngv, Meih dongh Giduc liuz orqc, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Naaiv aqv nor mbuo dongh wuov fu-sux Ziouv wuov, mbuo zien-zien nyei hiuv yiem mbuo nyei hnyouv gorngv se Ziouv Tin-Hungh naaiv se benx wuov Ziouv dongh wuov ziangh jienv benx meih ganh nyei Njoux Ziouv nyei fai? Ziouv Yesu hnangv haaix nor gorngv? Ziouv Yesu gorngv, O, meih gengh orn-lorqc haic aqv. Naaiv maiv zeiz haaix dauh baamh mienh mbuox meih, yie nyei tin-dorngh Diex ganh bun meih hiuv hnangv. Orqc nyei a'leiz se mbuo haih hiuv duqv Ziouv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv zien-zien nyei hiuv naaic, maiv zeiz gorngv ganh dauh gorngv daaih hnangv nor orqc. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv zien-zien hnangv naaiv Bide gorngv nor orqc, Ziouv mbuox ninh gorngv se ninh se za'gengh nyei orn-lorqc haic aqv. Liuz orqc, Ziouv Yesu mbuox ninh gorngv hnangv nor, ninh zoux nyei gong gengh nyei longc jienv haic. Ninh tengx Ziouv Tin-Hungh zoux bou, tengx Ziouv Tin-Hungh zoux gong. Orqc, mienh muoz-doic, yiem wuov jiu-baang naaic maaih deix mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh nyei gong maiv maaih jaax-zinh yietc deix, mv baac zien-zien nor Ziouv nyei gong orqc gengh nyei jaaix haic. Mbuo duqv zoux Ziouv nyei gong se mv zeiz gorngv weic mbuo benx dauh kuv mienh fai benx guai nyei mienh, longx haic nyei mienh, mv baac weic Ziouv Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv zoux nor orqc, mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei zoux Ziouv nyei gong. Ziouv Yesu aengx mbuox Bide orqc gorngv, Yie oix liepc yie nyei jiu-baang yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic naaic orqc. Dongh Ziouv Yesu liepc nyei jiu-baang se zien nyei wuov norm jiu-baang aqv. Nor se daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih hingh jiu-baang. Saadaan maiv haih hingh jiu-baang. Orqc, jiu-baang nor mbuo gorngv nor mbuo hnamv daaih jiu-baang dongh wuov yietc zungv mienh daaih gapv zunv hnangv. Mv baac zien-zien nor jiu-baang naaiv aengx gauh ndo naaic. Jiu-baang se benx Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo benx wuov Ziouv nyei jiu-baang, mbuo ziouc duqv hingh jiex daic nyei qaqv. Mv baac ih jaax hnoi jiu-baang hnangv haaix nor henv nyei, jorm hnyouv nyei fu-sux Ziouv nyei fai? Maiv zeiz orqc, mienh muoz-doic. Mbuo buatc orqc gengh nyei nzauh haic. Jiu-baang hnangv haaix nor daic jienv mingh. Jiu-baang nyei mienh muoz-doic se mingh lorz baamh gen nyei jauv nzengc mi'aqv. Maiv daan gorngv wuov jiu-baang mienh muoz hnangv, mv baac dorh jiu-baang nyei mienh hnangv haaix nor mv a'hneiv fu-sux Ziouv, fih hnangv nyei mingh lorz baamh gen nyei jauv. Maaih baav guoqv naaic wuov dorh jiu-baang nyei mienh mingh lorz mienh horpc zuqc zunh kuv fienx, mv baac ninh mbuo dorh ga'naaiv mingh maaic bun mienh. Se gorngv mbuo benx jiu-baang nyei mienh hnangv nor nor, jiu-baang ziouc daic jienv mingh aqv. Mbuo maiv oix buatc jiu-baang daic, oix bun jiu-baang hiaangx, oix duqv zipv Ziouv nyei fuqv nor, mbuo ziouc oix zuqc za'gengh nyei ziepc zuoqv hnyouv nyei bun Ziouv longc mbuo nyei maengc. Nor hnangv naaiv orqc, Bide ninh zorqv ninh nyei maengc fungx bun Ziouv nzengc. Ninh se benx dauh dauh dongh wuov gorngv taux Ziouv Yesu bun Yiutai Mienh muangx. Ziouv laengz jienv waac gorngv oix bun Ziouv Yesu njiec daaih tengx ninh mbuo duqv bungx nqoi. Nor duqv bungx nqoi se bungx nqoi zuiz. Nor orqc, mv baac Ziouv Tin-Hungh zungv bun Ziouv Yesu njiec daaih yungz yiem naaic Yiutai Mienh nyei mbu'ndongx, mv baac ninh mbuo maiv zipv Ziouv. Weic naaiv orqc, Bide se benx dauh dauh zuqc jiez sin daaih gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, Naaiv aqv se benx Ziouv. Liuz Bide yaac benx dauh dauh gorngv taux Ziouv Yesu bun ganh fingx mienh duqv haiz. Ziouv Yesu aengx mbuox Bide gorngv hnangv nor, Ziouv gorngv, Yie oix jiu Tin-Hungh nyei guoqv nyei forv-zeih bun meih. Meih yiem naaiv lungh ndiev ndoh haaix nyungc, yiem wuov tin-dorngh wuov nyungc yaac zuqc ndoh aqv. Meih yiem naaiv lungh ndiev bungx haaix nyungc, yiem wuov tin-dorngh ziouc bungx wuov nyungc aqv. Naaiv mienh muoz-doic, Ziouv nyei gong gengh nyei hlo haic, gengh maaih mengh haic. Orqc, maaih lingc Ziouv Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh, mv daan gorngv bun Bide hnangv, orqc, lengc jeiv jiu-baang bieiv fai dorh jiu-baang nyei mienh naaiv, Ziouv bun lingc mbuo. Naaiv orqc, naaiv nyei a'leiz se gorngv mbuo gorngv Ziouv nyei jauv, zien-zien nyei fu-sux Ziouv, hnangv dauh dongh wuov koi gaengh bun mienh mingh wuov tin-dorngh. Naaiv orqc nor, ih hnoi bun mbuo naaic gaax gorngv mbuo benx dauh dongh wuov dorh jiu-baang nyei mienh ziepc zuoqv nyei zorqv wuov faaux-zeic koi gaengh fai mbuo guon jienv gaengh wuov dauh. Se maaih i nyungc hnangv, se gorngv mbuo mv koi, mbuo daaih guon, mbuo kuon, mbuo mv haih koi. Nor orqc, naaiv mienh muoz-doic, taux ziangh hoc dongh wuov Ziouv daaih siemv zuiz wuov nor, dongh dorh jiu-baang nyei mienh fai dongh wuov hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, mv baac orqc mv ziepc zuoqv nyei dorh Ziouv nyei kuv fienx mingh zunh fai mv ziepc zuoqv nyei yiem hnangv Ziouv Tin-Hungh oix mbuo yiem wuov nor, mbuo zuqc ndaam-dorng dorngc nyei jauv gauh camv dongh wuov mienh muoz dongh wuov maiv hiuv duqv Ziouv ndongc mbuo. Orqc, se gorngv yie hnangv naaiv gorngv nor, maaih deix gorngv, O, yie hnangv naaic yie mv oix zuqc ndaam-dorng camv, yie mv oix zuqc Ziouv dingc nyei zuiz. Nor hnangv naaiv nor yie mv oix hoqc hiuv Ziouv nyei jauv. O, hnangv naaiv yie mv oix benx jiu-baang bieiv. Nor mbuo maiv haih hnangv nor gorngv orqc, mienh muoz-doic. Ziouv nyei Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv haaix nyungc dongh wuov longx nyei wuov, mbuo mv zoux naaiv zoux zuiz aqv. Naaiv nor mbuo maaih qangx hoqc Ging-Sou mbuo yaac mv oix hoqc. Mbuo maaih qangx fu-sux Ziouv mbuo yaac maiv fu-sux. Naaiv nyei a'leiz yaac fih hnangv nyei mbuo zoux dorngc Ziouv mi'aqv. Orqc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo koi mbuo nyei hnyouv bungx normh muangx Ziouv heuc mbuo zoux haaix nyungc bun mbuo a'hneiv nyei qaqv qaqv nyei zoux. Bun mbuo naaic gaax mbuo ganh gorngv mbuo za'gengh nyei hiuv duqv Ziouv Yesu nyei fai. Se gorngv mbuo mv hiuv nor, mbuo zuqc longc qaqv nyei muangx Ziouv nyei douz, longc qaqv nyei doqc Ging-Sou, longc qaqv nyei lorz orqc. Ziouv gorngv, se gorngv mbuo lorz, mbuo ziouc buatc. Mbuo lorz Ziouv, mbuo hiuv duqv Ziouv. Ziouv Tin-Hungh oix biux mengh ninh ganh bun mbuo buatc. Nor hnangv naaiv nor gorngv mbuo duqv buangh liuz Ziouv nor, mbuo gengh nyei buatc gorngv Ziouv Tin-Hungh se cing-nzengc haic nyei Ziouv. Hnangv naaiv nor mbuo kungx oix zoux cing-nzengc nyei jauv hnangv. Orqc, se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz-doic, lengc jeiv nyei dongh wuov dorh jiu-baang nyei mienh, bun meih mbuo maaih qaqv nyei fu-sux Ziouv, bun mbuo zien nyei zieqv duqv gorngv se wuov Ziouv Tin-Hungh benx haaix dauh liuz, bun mbuo gengh nyei a'hneiv orn-lorqc nyei fu-sux Ziouv, yiem hnangv Ziouv oix mbuo yiem. Nor orqc, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buonc jiex oc.